Li na kuv coj nej saib kuv ib tug maum aub na, tus maum aub coj nej saib qaib sib ncaws. Aub no tsis tau zoo neej ces tsis tau los tis yas thaij aub rau nej sawv daws saib na. Kuv cov tshooj YouTube no yom, muaj ib co caum kuv thiab, kuj muaj ib co nyiam qaib sib ncaws thiab li ntawd. Kuv yuav los thaij cov qaib sib ncaws nej saib thiab na. Kuv cov qaib sib ncaws, ua yus, sab li. Nej pom cov na. Cov no muaj yog tshuav yog ib tug poj, tshuav yog muaj tsib tug lau. Zaum no nws txiv ntau noj 12 qaib lawm na, ntau noj 12 tug qaib lawm yom. Tab tom zoo plig na. Ib pliag no kuv mam li mus yaug nws txiv rau nej saib me me na. Nws txiv tab tom nce rau plaub peb tam sim no zoo nraug kawg lawm na. 30 no laib ntaus lawm thiab na. Tus no na, cais tau los tawm txawv tshaj plaws na, tus no ces tawm thiab ib tug zoo na, tus no yeej nqa lawm, tus no zoo kiag tus no. Tawm txawv tshaj plaws na, nws tawm nws ib xim plaub na, ob tug no. Ko taw txawv tas, tej taub hau ib ce txawv tas na, tej puas keej na, tawm txawv kawg li. Cov no leej txiv liab liab daj na. Coj nej los saib aub ntej lawm. Coj nej saib na, cov kuj tsis tau pom tus aub no thiab. Tus no ib tug maum aub kuav na. Toog txiab txias zoo heev na thiab tsaum deb heev, thiab ua suab kawg nkaus li na. Nws kuj tsis yog hom uas tsa laib kom suab tuab ntws tuab ntws tuab ntws thiab na, kuj yog hom uas tsa laib ces mus rau qhov twg los yeej paub tias mus rau qhov twg lawm no yom. Nws yog pais li yog xya yim mev ces ua ob peb suab, xya yim mev ob peb suab no yom. Nws tsis yog cov aub kom nws tuab ntws tuab ntws na. Thaum nws qhov tsa mas yeej cuag tuab ntws tuab ntws no yom, tab sis vim pes sab caum li 2 xuab moos nce 3 xuab moos rau saud lawm no ces nws ua suab sib zog na. Tab sis yus yeej paub tias caum los rau qhov twg lawm na, nws yeej tsis yog kom txiv ua suab kiag thiab, ua suab yeej hnov thiab paub tias los rau qhov twg lawm. Tus maum aub no nplaig, nws tsis yog xab tais cov neeg nyiam na yom, nws tsis yog xab tais neeg nyiam na. Cov rau tes rau taw kuj tsis yog ntev ntev thiab, kom lus lus kuj tsis lus na, nws hom nrab ntawd na, li qhov nej pom ntawm no na. Li kuv yees kom zoo no nej saib, tam sim no tab tom muaj ib plab na. Tab tom muaj ib plab. Nws cov me nyuam ces keej tas zog na tam sim no na. Nrov tas zog thiab caum kauv keej tas zog, caum npua teb keej tiag tiag li. Tab mas yug tsis laib txiv, yug laib maum xwb ces maum keej tas zog. Tus no nplaig tsis dub na, tsoom phooj ywg na, nplaig liab ploog xwb tus no na. Ces suab soob na tus no na, qhov ntswg kuj kua ntau plaws li qhov nej pom ntawm no thiab na. Nej mus ob pob ntseg tsa tsa na, tsis yog pob ntseg paus, cov pob ntseg zoo nkauj. Ho kwv tw kauv ua kiag tus qwj na. Yog cov heev ces ntawm qhov kauv ntawd ces ua nws cuag li yus muab hlab dej xwb na, tus kwv tw qhuav xwb. Tab mas tsis caum li, muaj me nyuam ces tsis tshua caum heev. Puas tas no, hauv zos no lawv cov ib tug kauv coj los poob rau puag tim roob no yom, ces lawv cov aub tsis ua hauj lwm li no yom, ces lawv los coj pais taug lawv tus kauv, pais caum lawv tus kauv li kiag na. Ces ib tsoom pais tom teb ces los txog ces cas lawv cab wb niag aub no mus caum kauv, lawv los cab niag aub tsis nyob, lawv los cab mus caum kauv, muaj ib plab me nyuam no caum puas tas no xwb. Maum aub zoo na. Tus ko tw yeej, coj nej saib tus ko tw yeej tab tom pib do kiag na, tus ko tw no ne twb do tsawv na, twb yog tsis caum na, yog caum heev ces do na. Saib tom pob tw tau na, los puas loj ho yim zoo na. Muaj ob lub yim kiag ntawm no na, ob lub yim kiag ntawm sab ntug na, ntawm lub qhuav no hauv qab zog ob sab ntug ob lub yim, qhov nej pom ob lub yim no, no sab tod na. Ho muaj yim nyob kiag ntawm caj pas no thiab, sab tom no los muaj lub yim nyob kiag ntawm qhov no thiab na. Tej no yim nyob ntawm qab pob ntseg no thiab. Aub no yim zoo nkauj tas na, aub no na thiab nrob nrad tas na, nrob ces kuv ua kom pom zoo nej saib. Saib nrov nrad na tus maum no na, nrov loj tshaj plaws. Nrov na. Tus no nplaig liab ploog na. Tus no tsis muag na, leej twg xav tau me nyuam aub los kuj tos cov me nyuam xwb na. Tus no ces yug tau me nyuam ces coob tshaj plaws ces peb tug na, tsawg kawg ces ib tug, ob tug, peb tug, yuav tsis tshaj peb tug na. Peb tug, ob tug, ib tug xwb na, yug tau me nyuam na. Yog tab tom yuav muaj ib hlis no na, tshov dua tab tom yuav muaj ib hlis no, thaj tsam tshuav li ib hlis ntau ces yug lawm. Nyob no las, nyob tib tug nroos na, mus kiag tom hav zoov mas yeej ub cus les xwb na. Pom hnub tsiaj tshiab qhov twg ces yeej tso phuam ces yeej mus li tus no na. Ib tug aub nquag tshaj plaws. Es ntawm kuv los yees no qhia rau nej tias kuv cov txiv aub ces tsis muaj tam sim no na. Txiv aub ces tsis muaj li os cov phooj ywg. Muab muag tas lawm, yuav tas lawm ces tsis muaj lawm. Ib ob hnub no seb puas txhaj pais qab nrhiav dua na. Tshuav tus maum no xab phob xwb na. Tus maum no ces lam caum maum xwb, cov txiv tsis tau hauj lwm ces caum maum aub xwb. Maum aub los keej tas zog maum aub no. Ntawd kuv coj nej los saib qaib sib ncaws. No yog ib tug poj xwb qaib qus na, cais tus lub qaib qus. Tab tom puag yog muaj yog rau xya yim lub ntawd na. Yog leej twg nyiam thiab no los noog tau na. Ntej no daug mam li muab rau nej. Ho kuv ib tug qaib sib ncaws no noj peb faib no na, noj ib faib kuam na, ho ob faib paj mab khiav. Ib faib paj mab khiav zoo zoo, ho ib faib yog mab thaub qab yam nkaus na. Ces nws thaub qab zoo dhau nws yeej lawm. Tus no ib tug qaib peb lus na, peb lus peb tam sim no plaub ob kiag, tab tom yuav kawg no na. Ib tug qaib thaub qab thiab ntse taub hau tshaj plaws, yoj taub hau ceev tiag tiag na, lawv tsis lam muab tau taub hau na, keej tiag tiag na. Thiab ntaus qaib nqis ces ncaj tshaj plaws na, thiab lawv cov qaib tsij los nkag los ces tsis tau qhuav kheej naj, tua kheej naj zoo na tus no na. Kaus taw dub nciab no tus no na, plais taw zoo heev na. Yog ntawd coj nej mus saib lawm tus leej txiv kaus aub qaib. Yog ntawd kuv coj nej los saib aub li no xwb na, pab kaus like kaus tiv tam thiab es kuv tso aub los yog thaij qaib ub no nej thiaj li sawv daws thiaj li pom na. Yog ntawd kuv coj nej mus saib tus lau qaib uas keej keej lawm na. Kuv cov qaib ces tam sim no tshuav ib tug ntsuag lau mos thiab na. Tus no ces zag hlob ces yeej ntau keeb sab plaws na, zag hlob ces ua ntau ces nws muaj zag hlob tus tij laug ib tug tij laug ntau noj kiag ua tsib qaib na, tam sim no tseem nyob na. Tab sis plaub peb lawm, laus heev na, toj pais plaub plaub tam sim no lawm. Ho tus no na, tus no yog ib tug qaib mab la voos na, tus laus no na, tus poj no yog poj xais yias xu vas na. Ib tug poj qaib khiav zoo. Ces ib tug me nyuam ces ntau keeb tshaj plaws na, tam sim no nyob rau sab Noom Hej na. Tus me nyuam na, ob lus rau ob lus xya ntawd na. Plaub ob ces ob lus yim lus cuaj. Tus no ib tug qaib ntau xya qaib na, xya qaib lawm na tus laus na. Tam sim no tab tom plig plaub mus rau plaub peb thiab tus no na. Ib tug qaib uas nqaij zoo tshaj plaws na, nqaij zoo thiab nqaij zoo na, thiab txha loj heev no. Tib co qaib txha loj loj xwb na. Tus no ib tug qaib ntau noj ib qaib xwb, tam sim no tab tom plig rau plaub ob. Thaum ntawd ntau tas ces mob ceg, mob ceg thiab kaus ncauj dhia ib qho lawm ces tam sim no tseem zoo na. Tus no yog qaib khiav mab lob na, tus no ntau mob tas siab na. Tus no na, tus uas kuv hais tias kaus aub qaib na, nws cov me nyuam puas tag ntawd na. Yog tus no na, tus taw dub nciab ho nplais kheej ces ntsuab xiab xiav lus na, ntsuab xiab li na tus no na. Tsaus ntuj zog lawm, nej pom tsis tseeb na yom. Ib ntse nrees na tus no na, ib ntse puag saum ntuj na, ib loj ib ntse ntse puag saum ntuj kiag tus no na. Tab tom plaub peb yuav kawg na. Tus no ntau mob tas siab lawm tus no na. Nws yog cov mab uas thaub qab ceeb caj pas ntau ntawd na. Thiab uas nws thaum dej ib ces nws lob thiab, tab sis lob tsis keej tus no na. Xais nws txiv mas ntau qaib heev nws txiv na. Tab nws txiv yog xais khiav zoo na. Tab nws ho tsis khiav lawm, cais tau los ces nws ho yog lob tham das ntawd thiab uas rawv ntau tua kheeb naj ntawd zoo na. Kheeb naj zoo tiag tiag no na. Es nws tso nej saib tam sim no cov qaib uas cov lab tawm ntawm xyoo 2024 no, 30 no ces muaj ib tug no tus no thiab tus no na. Tus no ib qaib xwb tus no. Tus no ntaus lawv tus qaib plaub ob na, thaum ntawd nws qhov yog qaib 10 hli xwb. Ces muab ntaus lawv tus qaib plaub ob laus kaus taw ntev na, ces nws muab ntaus noj kiag dej ob xwb tus no na. Ces tam sim no tseem plig plaub lawm. Tus no me nyuam ntsuag laub na, tam sim no nyob rau ob lus ob xwb, me nyuam qaib no na, tab tom xyaum qua xwb. Es tso nej saib no xwb na. Leej twg nyiam aub nyiam qaib thiab no los txhob ua siab deb thiab. Sau ntawv nug kuv na, kuv muaj qaib sib ncaws thiab qaib cuab, muaj tsawg tsawg qaib cuab na yom, kuv yug aub thiab yug qaib sib ncaws li no xwb na. Qaib sib ncaws muab muag tag na, tshuav mus no xwb na. Thiab tshuav ib tug pas tas kuv thaij tod thiab tshuav tus no nws tus tij laug qaib tsib qaib ntawd yom. Kuv coj nej mus saib tus ntawd. Tus no na, npawg kheej zoo tshaj plaws na, npawg kheej daim daim tshaj plaws tus no na. Tus no ntaus mob tiag tiag, tus no qaib thaub qab, kheej naj thiab uas nkag ntaus na, nkag daim caj pas ntaus mob tiag tiag na, tus no ntaus ces yeej pom thi plawg thiab uas pw nthi hauv av na. Nws yeej muaj cov kev ntaus zoo na, nej xav saib los tham tuaj kuv mam tso nej saib na. Ib sab qhov muag tsis pom kev lawm tam sim no na, ob sab kiag thiab pom tsis tseeb li lawm tus no na. Tus no qaib ob lus rau ob lus xya ob lus yim xwb na, tsis loj heev na. Npawg kheej zoo tiag tiag na tus no na, thiab ko taw ces tawv mus nkaus hlau na, saib ko taw ntawd tsis muaj qhov muag na, tawv tawv xwb na. Qaib zoo nraug na, tab sis poj muab noj plaub tab zoo nraug. Tso nej saib xwb na tsoom phooj ywg na, pab kaus like kaus tiv tam thiab. Muaj dab tsi los kuv tso nej thiaj li pom na. Es coj nej los saib li no xwb na.